tere, mina olen Gustav ja oleme tulnud täna siia grillitallu, et küpsetada üks mõnus kanaburger. Burgeri küpsetamiseks kasutame Eesti Pagari kartuli rössipula pehmikut, mis on ühtlasi ka 2023 aasta parim pagaritoode. Kanapurksi küpsetamiseks kasutame siis kanafilee minoti biffi ja maitsestame Dirty Bird maitseainega mõlemalt poolt. Siis edasi paneme ta paneeringusse, panko paneeringusse, mis annab hästi mõnusa krõbeda kooriku. Küpsetamiseks kasutame jälle malmplaati, mis on päris kuum, et siis ta niimoodi siin vaikselt hakkabki küpsema. Ja tänase kanapurksi kõrvale garneeringuks teeme grillananassi. Selleks me paneme ta grilli peale, maitsestame ära ta barbecue maitseainega ja siis, et ananass veel maitsvam oleks grillis, siis teeme talle väikse glasuuri ka peale. Ehk siis paneme siia balsaamiku äädika kreemi, lisame siia ürdivõid natukene ja asetame need pehmikud siis grilli peale. Ananassid on ilusti valmis ja nüüd on meie pehmikud ilusad krõbedad ja hakkame burgerit kokku lappima. Salatit võib panna rohkem, kui soovi on. Siia peale lähevad kanad. Touchiks kasutame siis Blues Hogi honey mustard ehk siis mee ja sinepi kaastet. Paneme lihtsalt ülemise saia peale, vajutame natuke peale, et see kaste läheks ilusti saia sisse ja purksid ongi valmis.